dua, tiga. Satu, dua. Pas ini para pencari recehan. Lagi mencari harta karun. Namanya saja YouTuber harus video lah. Walaupun sekarang Amerika udah kasih pajak 24%. Hehe. Awas e, awas e.